Rapla kultuurimajas toimunud kübarapidu oli finaaliks pikemal ettevõtmisele, kus üle Raplamaa valmistati töötubades kübaraid. Nimelt siis 7 erinevas kohas Raplamaal saime naistega erinevatel aegadel kokku. Me valmistasime üheskoos kübaraid siis erinevatest materjalidest, kellel mis koju oli seisma jäänud, mida rohkem kogunenud ja siis nendest kübaratest siis sündiski see nagu igalühel omanäoline peakate. Naised tahavad kõik alati kaunid olla ja võib-olla kõige kergem meetod on selleks, et endale midagi lisaks külge panna, et kui lihtsalt ilus olla. Reegliks oli erilisus ning käepärased materjalid, aga muidugi ka see, et kandja paistaks silma. Pole ju kübar selline peakatte, mille eesmärk on teha kandja müürililleks. Ei, kübar on väga isiklik ja enda näitamisega seotud peakatte. Algab see muidugi loomulikult kübara valmistamisest kui loomingulisest tegevusest ja väljaastumisest argimuredest. Kübarat kanda, see on märk enda eest hoolimisest näiteks ja enese kaunistamisest. Kübar on tõstetud olek tavalisest mütsist. Ta on ikkagi nagu midagi tõsisemalt, midagi ajaloolisemalt, midagi paikapanevamat. Õhtu jooksul oli tunda ühte emotsiooni igal sammul. Oleks rohkem selliseid kohti, kus kübarat kanda. Ei ole ju tänapäeval väga palju neid kogunemisi, kus kübaraga käia ja seega kübarat tänapäeval naised eriti ka ei kanna. Ega ei kanta jah. Veljatakse, pigem käiakse paljapeaga või kantakse siis tavalist, eks ju, kootud mütsi. Aga tegelikult miks mitte, et kübarad võiksid ju taas moodi tulla. Et tegelikult kootud mütsi saab ka kübara all kanda. Nii et propageerin taaskord mütside ja kübarate kandmist. Ja teha ei ole ka üldsegi raske, sellepärast et tänapäevased vahendid, et ei pea alati isegi niiti ja nõela tundma, mida mina ütlesin küll tunnen, eks ju, ja oskan käsitleda, aga võib täiesti liimipüstoliga imesid teha ja ükskõik mis võimalikest materjalidest, mis koju seisma on jäänud, võib teha endale mingi huvitava, unikaalse siis kas riideseme või peakatte või lausa jalanud võib ju kalliskividega kaunistada. Idee tuli kogemata. Kuna kõigil olid ilusad kübarad, minul algmaterjali ei olnud ja sealt ta siis tuligi. Aga tuli millegi ära kaunistada, siis tuli välja, et beebidele või lasteaias tehakse väga ilusaid või jäävad need korgid üle ja nendest sai siis kaunistus. Lihtsalt mõtlesin, mis on meil käepärast, mis materjalid on ja siis tuli meelde, et meil on munarestid. Ja võtsin munaresti ja mõtlesin, et ma olen nüüd kanaema. Õhtujuht oli Marko Kaljuveer, Kohila gümnaasiumi direktor, aga seal sai ta meenutada ka oma spordireporteri aegu ja küsida. Mis tunne on? Ei ole praegu mingit tunnet. Mis tunne on? Tunne on tugev.